Yufka küüydü. Fukaralıktı nicä o zaman. Biz dä yayan gidärdik Kongaza. Pazarlardan bütün afta iştä. Mamu, baka Kongazdaydı. Pazar geldi, gidärdik, darsayardık. Gidärdik yayan. Gelärdik yayan. Da tölä te yaşadık. Şükür Allaha, islää. Kalan vakıttan kolhoz verdi hepsiciini. Yaşadık islää. Domnika Georgievna Kongaz küüyündä çok uşaklı ayledä 1931-ci yılda duudu. Ana-boba sekiz kız büüttülär. Uşakları ayledä sert terbiä ettilär. Akıllı olmaa hem hatır insannara gütmää. Üüredärlär, ani işä gidersiniz, ama seslärsiniz, sizdän büüklerä laf sölämäzsiniz. İstärsä biri bir çölmek su, kalk da getir da ver. Çıktın başa, beki ileri yardım et, ani birisi geeri kalmış, ona da. Ölä üüredärdilär islää. Zor açlık hem cenk vakıdını da geçirdi Domnika Georgievna aylesinnän 46-cı, 47-ci yıllarda. Vardı bizim bakada ruba, götürdü, sattı ruba, kilim, paalı sattı da aldık ekmek, imää. Da çıktık kıştan, o açlıı geçirdik. İlkyazın sora başladılar vermää, o kışın verdilär imelik. Cana verärlär, kaç can. Sora ilkyaz mart geldi, tohumluk. Bizä verdilär, vererlär tohumluk. Komşular deer: Petri batä, al, al da verecäm bizä dä imää. Deer baka, bän alacam da verecäm. Bana diil žalko, ama bendän sora isteyecek gosudarstvo nalog. Bän ne kadar aldım ektara, o ektarlardan isteyecek nalog. Bän onu lääzım vereyim. Bän neredän alacam vermää? Bän alêrım ne kadar işlemää, ekmää bir-iki ektarcık da, ona görä dä nalog verecäm. 44-tä cenk, nicä, bän Kongazdaydım. Kongazın öbür tarafında, o Baburçu bayırından ruslar kovalêêr rumınnarı. Kongazdan çıksınnar, düverlär Kongazı. Biz kaçınêrız. Girdik däduların maazasına. Onnarın maazası da o karşı Baburçu bayırına, düverlär ölä. Orada bütün maalä toplandık orayı. Kazannan su getirdilär, angısında kartofi bulunmuş, imää, ekmek. Domnika rumun okulunda beş klas bitirdi. 14 yaşında kızçaaz kırda başladı çalışmaa, ayleyä yardım etmää. Delikanlı kız olduylan pazarlar günnerindä, yortularda gençlärlän horoya gidärdi. Saat yoktu o zaman, şindi hepsinin kolunda da, içerlerdä dä, o zaman yoktu. Günä bakardık, aha, te gün tölä, lääzım horoya gitmää. Haydi, gideriz evä dä giineriz. Giineriz, yanaşêrız, gideriz horoya. Ama diil şindi giimli çorap da, ayakta terlik, pek tufli yoktu. Da ölä gidärdik da, ölä kızlıımız geçti bizim. Çalgıcı yoktu o zaman, horu da yoktu. Paskelledä çocuklar toplanırdılar da tutardılar çalgıcı. Da truba, klarneta, davul, kemençä da çalardı. Biz dä kızlar oynardık, çocuklar oynardık horuda. Paskelledä sade, ölä her pazar yoktu. Çocukları takıştırmayın ardınıza da oynaşasınız. Uz yolca gidersiniz, gün kavuşmadan evdäysiniz. Sora gelirdik evä, kolhoz yoktu. Pazertesi kıra gitmää. Taliga aul içindä, batlak taligada, pınar bizim yanımızdaydı. Çekärdik su kazannan, biri çekärdi, biri taşıyardı, doldurduk batlaa suylan avşamdan. Mamu imää hazırlardı, ekmek, hepsini dä, bütün aftaya kıra gidärdik. 1950-ci yılda horuda genç Domnika Kiril Duşkovlan tanıştı. Gençlär sevdilär biri-birini da tezlää aylelerini Kırlannarda Kotovskaya küüyündä kurdular. Kiril İliçin dädusu Duşkov Kiril İvanoviç, yaşlı insannarın laflarına görä, Bucan üülen tarafında Kırlannar küüyünü kurdu. Büündän-büün burada yakın 1000 kişi yaşêêr. Çeketti açan kolhoz, karılar, adamnar, bilä işä gidärdik. Koraylıktı, kırlar işlenmedik o 46-nın ardına. Da koray kesärdik, adamnar direennän toplardılar. Bir büük tepä yapıp, sora da yakardılar. Uşaklarımızı büüttük, unukalarımızı. Zorlukları çektik, kolaylık taa az vardı. Ama yaşadık annaşmakta, mutlulukta hem inannan Allaha, nasıl üüredärdi anam-bobam, söleer Domnika Georgievna. 2001-ci yılda o inancı insannara danıştı, küüdä klisä açılsın. Bän biraz kaçındım. Otets Dimitriy Baburçulu, şindi onun çocuu Pötr. Otets Dimitriy öldü, otets Pötr. Onun bobası. Da bän ona ölä te andım. Da deer, pek islää, deer. Pek islää düşünmüşsün. Bän dä laf yapacam, nicä popazlar da toplanêrlar. Da deer, bakacez, ne olacek, deer, ama savaşacez. Da te şakacıktan da oldu da, islää şindi klisä pek gözäl. Okuyêrım klisä kiyatlarını da, geçer vakıt taa tez. Domnika Georgievna yaşamasına mutlu. Allahı da her gün şükür eder kısmetli ömürü için. Bölä benim küüyümä bitkisiz şükürüm Allahı. Saalıım var, imää var, hepsicii var, Allahım. İleri dooru da hep bölä olsun, Господи. Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Natalya Jelezova, Lüdmila Novak, Vyaçeslav Kısa, Mariya Kazako. Haberlär.